Ie beleq hikmah kanak saq kodeq niki. Jari perajahan tipaq dengan-dengan saq beleq. Jari perajahan tipaq dengan saq baleq maraq pelungguh sami. Jari sampunan tugas kanak kodeq niki, ketika ie kodeq, pelungguh wikan, pelungguh serminan niki kanak kodeq nyengke tengaji sebener. Ndeq tapaq saq ngaji niki hanya nyengke tiang pelungguh sami bace kitab, buq terjemahan, buq tejelasan. Laguq lamun ndaq serioq niki serminan niki bije jari pelungguh sami saq kodeq-kodeq niki, coba niki. Napi base niki Al-Imam As-Suyuti di dalam salah satu kitab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndeq te keujanan leq langan, Ibu? Warga-warga niki doang, nggih. Ampure tiang baruq beleq deres ujan niki leq langan, ujan angin niki Al-Mukarram Tuan Guru, leq Labulie sampai perbatasan Darek. Beleq ujan, laguq nyampe sini, Bu, edaq ujan. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Alhamdulillahilladzi an'amana bi jawami'in ni'am. ثم الصلاة والسلام على حبيبنا المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. Amma ba'du, ampure yang dewek tiang hormati Al-Mukarram Bapak Tuan Guru Haji Ma'ruf Amin. Beliau niki lueq jabatan. Jadi NU beliau jadi pejabat, Kementerian Agama Lombok Tengah beliau juga jadi pejabat. Mule ni ie lamun dengan saq berilmu nggih ibu-ibu, mbe-mbe taoq ni bermanfaat doang ilmu. Alhamdulillah, beliau niki adalah saq bertanggung jawab leq Masjid Lombok Tengah. Jadi leq Masjid Lombok Tengah, Tuan Guru? Aneh. 1400 bu ie niki jadi pemimpin di Lombok Tengah. Jadi Kasi Bimas Islam beliau niki di Kementerian Agama Lombok Tengah. Memang niki adalah jabatan saq paling barokah. Doa lemaq mudahan tinggangan malik jok atasan. Nggih. Kasi mudah-mudahan lemaq bu Lombok Tengah malik yang pimpin. Amin. Nah, niki ndeq taoq saran rahasian Allah Ta'ala niki. Ndeq tetaoq masih langan doen sai langan tekabulan siq Allah Ta'ala. Mudah-mudahan tang langan sebab pelungguh saq hadir niki jage tedengah siq Allah Ta'ala lemaq beliau pun ini semakin tinggi, insyaallah semakin barokah, semakin manfaat. Di Nahdlatul Ulama, beliau niki ketua LDNU. Dan hadir pelungguh sami leq majelis taklim niki mangkin adalah sebagai salah satu tugas beliau, khususnya di Nahdlatul Ulama. Maka tiang sangat bersyukur. Siq beleq syukur ke tiang, Allah Subhanahu wa Ta'ala pertemukan dengan beliau. Oke. Walaupun niki ndeq tuah endeng kepeng, laguq mane-mane care siq tebantu siq beliau niki. Alhamdulillah. Yang dewek tiang hormati bapak-bapak, ibu-ibu yang alhamdulillah terus istiqomah di majelis taklim niki, di majelis taklim LDNU Kabupaten Lombok Tengah yang mangkin berada di Pondok Pesantren Fajrul Hidayah. Maka alhamdulillah keistiqomahan pelungguh sami menghadiri majelis taklim nikilah yang kemudian nanti sesungguhnya yang akan menjadi salah satu sebab Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, bu, tiaq tegolongan insyaallah jadi dengan-dengan saq mulie. Amin. Oke. Dakaq saq sekediq ruen pegawean niki. Biase ruen pegawean niki. Laguq insyaallah tegaweq secara istiqomah. Lebih-lebih niki adalah menuntut ilmu di majlis taklim saq maraq niki. Laguq ndeq iniq tao aku. Tidak ada masalah. Dakaq ndeq iniq tao leq majlis taklim seandainya tiang mangkin, ya, berebeng nasihat, pelajaran tipaq pelungguh sami mungkin saq tame hanya 5%, tidak ada masalah. Andai naq bau tame 50 sampai 100%, ya alhamdulillah. Akan tetapi sesungguhnya di majlis taklim niki bukan hanya masalah kita mendapatkan ilmunya atau tidak, atau kita paham dengan apa yang disampaikan oleh tuan guru atau tidak. Akan tetapi adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala lah yang sampun memuji orang-orang yang selalu, "Idza marartum bi riyadil jannah farta'u." Lamun pade liwat leq kebon-kebon surge dateng, mentelah. Ndeq tuah tesuruq paham kan? Apalagi ya paham. Apalagi sampai ya amalan. Ya tehadir pun Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun mempersiapkan fadilah keutamaan saq aran majlis taklim niki. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, saq pertame-tame, walaupun niki ruen, nah, pelik ujan ruen niki. Yang belabur ruen ujan. Laguq belum tentu. Ha? Walaupun ciri-ciri naq belabur maraq niki belum tentu, setekoweh bareh siq angin, bareh daye lain. Nggih. Tapi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun araq genter. Kebetulan nyiken genter. Nggih. Oh, nggih. Oh, setrum jari niki. Oh. Setelah tak setrum sini kia mukarram nggih. Hah? Lamun araq ujan, niki yan ujan beleq. Araq genter angin. Basen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentu apapun yang terjadi leq hadapan pelungguh sami, leq lingkungan pelungguh sami, leq tempat pelungguh sami niki tetep teberdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar apapun saq mauq teniki mudah-mudahan terubah jadi rahmat. Napi doen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah satunya lamun ujan beleq, laguq mudah saq langsung apal pelungguh deh. Allahumma inni as'aluka khairaha. Ya, bareng-bareng. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha. Napi artin? Ya Allah, aku ngendeng tipaq Deside kaji. Aku meminta tipaq Deside kaji, ya Allah, khairaha, kebaikan-kebaikan. Andai naq ujan niki beleq ujan genter, belabur aden saq jari solah. Wa khaira ma fiha, dan kebaikan-kebaikan saq ape saq tejauq langan sebab langan ujan niki, langan aiq niki lamun bau ade saq didiq jari banjir, langan aiq niki langan sumber kehidupan, ade saq jari sumber kehidupan, ade saq mungkin dengan nowong melet siq aiq, jarin mauq nowong. Laguq susah tukang makuh. Lamun tukang makuh, ye pade niki doen kance leq benduduk, Tuan Guru. Nggih. Lamun petani makuh niki, ye pade doen kance gubuk tiang leq benduduk. Lamun tukang makuh, petani makuh niki bedoe, mudah-mudahan saq 360 hari dalam setahun panas. Ye doe lamun dengan tukang makuh, dengan petani mah susah tali ongkoq mangkin lamun pas meni-meni niki. Tali otak. Karena makuh niki lamun ndeq panas, ndeq bau. Misal sebulan yang lalu talet makuh, bu beleq ujan wah mulai tali otak. Karena bareh yang sede makuh. Begitupun leq gubuk tiang, saq pinaq dori. Dengan pinaq genteng leq gubuk tiang. Dengan pinaq genteng, ndeqn bau tais genteng lamun ndeq isiq matahari masih. Taloq, lamun maraq niki bilang jelo taliq nongkoq. Terutama dengan-dengan saq bait bank. Dengan-dengan saq bait bank terutama, nggih. Sing araq sing nyetor bulan depan karena ndeqn wah dait kenjelo sedorin, menolah. Begitupun dengan tukang makuk. Makanya yang kemarin niki berdiskusi lagu niki kan bejorak-jorak. Ha? Araq napa ndeq saq terkenal dalam Islam niki kan salat istisqa. Memang niki sunnahnya, lamun ndeqn wah hujan, tesunah tesolat sunnah istisqa. Laguq ndeq tuah dengah dalam hukum Islam salat sunnah istihraq. Laguq entaq nenten araq memang. Edaq memang. Ndeqn araq dengan salat sunnah meminta panas. Wah tedait dengan salat sunnah meminta panas. Maka niki ndeq araq. Saq araq di dalam sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah salat sunnah meminta hujan. Wa khaira ma ursilat bihi. Dan kebaikan saq tekiriman langan sebab ujan niki. Wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Dait aku memohon, Neneq Kaji, lamun ujan beleq genter, adeq saq tejauqan bae. A'udzubika min syarriha. Memohon perlindunganmu dari keburukan dengan sebab ujan. Lueq apa ndeq dengan mate dengan sebab ujan? Araq, lueq jaq ndeq jage. Nah, kecuali nayaq maraq, ya, tsunami. Kecuali nayaq bah saq maraq Nabi Nuh. Laguq araq dengan meninggal dunia karena ujan. Entah karena banjir. Laun saq maraq model ningken lalo nowong leq bangkot, terut. Tanu isiq genter mate. Nikilah keburukan-keburukan kita berlindung kepada Allah saq maraq niki. Wa khaira ma fiha, dan keburukan saq tejauq langan sebab niki. Wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bihi. Jadi, mudah-mudahan apapun saq terjadi leq deket pelungguh sami, leq keluarga pelungguh sami, nggih. Ande naq ite zahir te manusie yaq teparan bahwa niki anjari lengi, laguq tetep harus pelungguh sami saq beriman, berkeyakinan, mudah-mudahan niki anjari rahmat. Apapun saq terjadi niki, mudah-mudahan araq hikmah. Lamun jari dengan saq beriman. Laguq lamun ndeq jari dengan saq yakin siq ketentuan Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, tentun apapun setiap saq terjadi. Dait saq terjadi niki nenten temele ndeq setuju leq irup. Lamun ndeq beriman, lain yaq tuni ibu nggih. Ape jaq kene ne tao aku pinaq mako menentan ujan-ujan lontoh. Ayo ni nggih. Kelelah kebeleq modal, kebait mako, mbin kebait bank ne 100 juta jadi kemodalan mako. Ujan, Neneq Kaji mangkaq bapaq aku tam toloq saq mene. Ayo ni. Lamun kurang yakin. Laguq lamun yakin jaq napi pun saq terjadi lamun tuah ikhtiaran. Bu ternyata ndeq sesuai maraq keinginan, maka tebait hikmah. Insya Allah araq hikmah sang seande maq sukses belum sombong. Ande maq sukses, bu ternyata harte niki yaq menjadi dengan pelit jage. Ande maq sukses jage leq mako niki atau leq dore niki, sang ndeq maq yaq inget Allah Ta'ala. Ketujun tebeng saq aran rugi, ye bu mele inget Allah, ya Allah, Neneq Kaji mangkaq. Ya baru ni inget, ande ni yaq sugih, ande ni yaq sukses, belum tentu ni yaq ini bersyukur. Maka apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pasti itu yang terbaik, terbaik, dan terbaik. Nggih, ibu-ibu? Nah, seni semame pelungguh sami saq mungkin araq taun kurang, saq aran manusie niki kan. Araq bae taun saq kurang. Maka langan kekurangan nikilah disempurnakan oleh siapa? Oleh pelungguh. Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, kemudian saq kedue, silaq tepade bareng-bareng bersolawat kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mbe-mbe pengajian, majelis taklim, Pembukaan dengan pidato, pembukaan dengan sambutan dan semua selapuq. Tetep saq aran tersebut aran Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Karena napi, memang Allah Subhanahu wa taala sampun stempel beliau. Sampun tejari side Allah Subhanahu wa taala beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki. Yang tetep teinget sampai jelo kiamat, yang tetep tersebut aran sampai jelo kiamat. Dait fadilah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki dalam sekeq-sekeq hadis Nabi dijelaskan oleh para ulama. Ia tersebut aran Rasulullah pun mauq tefadilah. Sampai ia tersebut keturunan-keturunan Nabi Muhammad pun tetep temauq kelebihan. Ibu masih naraq keturunan Nabi, Ibu? Anu, ya teduq. Ibu masih ada keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Masih. Napi biase ni tesebut siq pelungguh sami leq Lombok? Sai aran niki gelar saq aran dengan keturunan Deside Rasulullah, Ibu? Ha? Habib. Habib aran niki nggih. Jadi wajib hukum ite menghormati habib-habib niki. Wajib hukum ite memuliakan para habaib. Karena napi basen para ulama, karena habaib niki dia setingkat lebih tinggi dengan pelungguh sami. Dalam arti napi? Karena araq tetesan darah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam leq niki. Anden pun yaq gaweq lengi habib, ya ndeq tekanggo yaq milu. Akan tetapi tetap wajib ite menghormati zuriyah Rasulullah. Andai naq ie memang ndeq sesuai care maraq idup Nabi, ya sudah. Laguq wajib ite hormat. Di dalam salah satu kitabnya, Al-Habib Zain bin Smith, beliau mendapatkan ijazah niki dari Al-Alim Al-Allamah Ahmad Al-Masyhur Al-Haddad. Ketika bagaimana saran keturunan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki bisa dijadikan wasilah, Bu. Bau jari wasilah nggih, inaq-inaq, ape kenan wasilah niki? Bau jari perantara. Kan di dalam Ahlus Sunnah wal Jamaah niki, tekanggoan niki aran saran tawassul. Nah, Wahabi gaq nenten nganggoan, kan? Kanggot niki bertawassul. Tipaq sai? Tipaq para nabi, kanggot bertawassul. Walaupun sudah meninggal dunia, kanggot niki bertawassul tipaq para alim, para aulia. Saq masih hidup, lebih afdal. Sesudah meninggal, masih tekanggoan bertawassul. Kanggot napi ndeq bertawassul kepada zuriyah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kanggo. Karena leq awak para zuriyah Nabi niki araq tetesan darahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napi kata beliau? Melet sugih, Ibu. Ande naraq. Oh deh, ongkat niki tuan guru. Hah? Melet sugih, Ibu. Oh, jangan melet ke sugih. Nggih. Jadi melet sugih. Melet bedoe bale. Melet. Sampun de bedoe bale. Sampun, nggih. Napi kata Al Habib Zain bin Smith? Sai-sai saq mele becat bedoe bale, basen beliau. Al Habib Zain bin Smith niki mangkin masih hirup, beliau di Madinah mangkin, kan. Yang di mana salah sekeq para penuntut ilmu saq araq leq Indonesia, lamun lalo tipaq Mekah ataupun tipaq Madinah, pasti yaq lalo berziarah, bersilaturahmi tipaq gedeng Al Habib Zain bin Smith niki. Napi kata beliau? Amalan niki 10 kali selesai sembahyang. Amalan niki 10 kali selesai sembahyang. Adeq saq aru, seande maq ndeq bedoe bale, adeq saq aru tekican bedoe bale. Ande naq kodeq bale, adeq sere beleq bale. Adeq saq misal bale niki ya robok-robok, mudah-mudahan langan sebabne adeq jadi solah. Bu, bale niki ndeq napa hanya bale zahir doang. Inti bale niki kan bungkus kulit. Isi napa? Adeq saq jadi barokah. Lueq bale saq maraq istana, laguq isin manusie ndeq barokah. Maraq kebeleq istana, kebeleq bale. Laguq semamen, misal, Titoq selinian sekeq, titoq selinian sekeq. Ha, setiap toqne momot, setiap toqne melinggih, taon bedoe senine sekeq. Buq bale senine sekeq leq saq solah niki, Tuan Guru. Kire-kire berembe angen pelungguh sami tebeng bale saq solah sekeq, laguq bedoe senine lueq semame? Hah? Atau tepoleq atau peleq bedoe semame saq setie bebale biase rue. Mbe kire-kire, Ibu? Saq biase laguq setia udah tekene kan? Napi kata beliau, napi doa, mudahan salah sengapa. Lamun ndeq apal maraq basen beliau, ngat YouTube lemaq. Itu YouTube beliau juga niki terkenal. Nggih. Sampun siap subscribe. Atau di YouTube tiang juga bisa langsung ditonton sama anak bija jari pelungguh sami. Napi niki doen basen, "Allahumma rabbal bait." Bareng-bareng, Ibu. "Allahumma rabbal bait. As'aluka bihaqqi ahlil bait. As'aluka bihaqqi ahlil baiti. An tusakhkhira li khaira baitin." Lain sekali, "An tusakhkhira li khaira baitin. Hatta la aqula ya lait." Nah, ape kenene julu? Apal, Ibu? Yakin jadi apal lah memang. Ape ndeq mauq apal? Apalagi saq ndeq tao bahase Arab. Dengan saq wah tao bahase Arab, pasti ndeqman apal lah sekali. Allahumma rabbal bait. As'aluka bihaqqi ahlil bait, ya. An tusakhkhira li khaira bait hatta la aqul ya lait. Nah, ini saran wasilah. Wasilah niki tetangguan. Allahumma rabbal bait. Ya Allah, Neneq Kaji saq bedoe Ka'bah ni. Berarti berwasilah leq Ka'bah. Dengan kemuliaan Ka'bah niki kalau berwasilah. Ka'bah niki adalah batu biase. Ya, kembe pun jari mulie? Karena dia dimuliakan. Sampai-sampai Umar bin Khattab napi basen, "Anden leq kamu ne, wahai Ka'bah, ndeq wah tesiruk siq Nabi Muhammad, ndeq kaq siruk mun. Anden ndeq wah tekecup saq aran leq Hajar Aswad, ndeq kaq siruk Hajar Aswad." Sampai tekene menu. Napi sebab? Karena araq contoh langan Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan memang setempel langan Allah Subhanahu wa taala bahwa Ka'bah niki dimuliakan. Maka kanggo berwasilah. As'aluka bihaqqi ahlil bait. Eh, Neneq Kaji, aku ngendeng langan hak, langan wasilah ahlul bait. Sai ahlul bait niki? Para habaib, keturunan-keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saq biase mudah kenal, bin Smith, Al-Haddad, Al-Idrus, Al-Masyhur, ape malik, saq lain-lain niki. As-Saqaf, niki keturunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ie langan berwasilah dengan keturunan saq araq niki. Nggih. An tusakhkhira li khaira bait. Adeqm saq ican tiang bale saq solah. Hatta la aqul ya lait. Adeq saq ndeq kene kadi ke bedoe bale, ya Allah. Kadi. Saq aran dengan kadi. Kadi engke sugih. Wah sugih ape ndeq? Ndeqman. Kadi engke napi? Pokok saq aran kadi niki ke perkare ndeqman jari. Kadi bedoe mobil, kembe ite berarti ndeqman bedoe mobil. Kadi inges, oh, berarti ye. Oh, ndeq, tetep saq inges niki jari, Bu, nggih. Tetep saq inges niki. Jadi niki salah satu aran wasilah. Aran, ape aran, perantara niki dibolehkan di dalam hukum Islam. Makanya, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad niki adalah salah satu bentuk care berwasilah. Care ite wasilahan ibadah te niki. Aran te ite manusie niki lueq salaq, lueq dose, lueq lupaq, lueqan lupaq dibanding inget. Ane jujur-jujur be nggih, tiang pun maraq niki, pelungguh sami maraq niki. Saking siq lueq lupaq telaloq, ya mudah-mudahan langan wasilah, perantara dengan-dengan saq soleh, perantara Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, perantara langan keturunan-keturunan Ahlul Bait, para habaib niki, perantara langan para alim, para aulia, para tuan guru niki, mudah-mudahan saq lueq lupaq ke niki daripada inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq sebab aku lemaq teredaq, karena sebab napi? Aku endeng tulung berwasilah langan sebab dengan-dengan yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu? Hah? Paham, Ibu? Jadi kanggo berwasilah, nggih. Tapi wasilah niki harus hati-hati. Adeq tendeq salaq. Ketika pelungguh sami tiba kubur, kanggo tejok kubur? Kanggo. Kanggo teziarah? Kanggo. Disunnahkan malah. Lamun telalo jok kubur para alim, para aulia, makam wali, maka harus pelungguh sami belajar tentang ilmu tawassul. Adeq tendeq salaq teka. Berembe contoh niki saq salaq? Dateng pelungguh sami tiba makam Loang Baloq. Dateng tiba makam Batu Layar, makam Nyatuq, makam Keramat, atau makam Sambe, makam Datuq Bengkel, makam Ketaq, makam Datuq Faisal, dan makam para wali-wali saq lain. Solah kan niat nggih, Ibu. Adeq semuq berkah, memang niki disunnahkan. Demen dateng kubur, Datuq Faisal lo niki. Mudah-mudahan Allah merahmati mereka. Misal makam Wali Nyatuq, makam Batu Layar, makam Bintaro, makam Loang Baloq. Aneh, beq dengan sugih uni. Beng, kadeq samu jodoh uni betali-tali terus leq anu niki. Loang Baloq leq Bulu tu ni cerite, nah, kamu keyakinan mana kentan manusia-manusia ni niki. Makam Loang Baloq. Beng, kebeq jodoh mai aruan. Mani ni mau merariq tu ni. Adeq mesaq jarian, beq anak meniki, syekh uni. Wali, adeq mesaq jarian bae, aku dengan sugih, kependaq, aku dengan miskin, uni. Nah, saq maraq niki lah saq ndeq kanggo. Lagi, Bu, nggih. Ndeq kanggo. Ye saq aran syirik. Ye, Bu, tesiliq siq dengan Wahabi. Teparan ite ngendeng tiba kubur. Ha, teparan ite ngendeng tiba kubur lah singan. Lamun secara zahir mene uni taq bebadaq pas tojok kubur, berarti kenaq dengan Wahabi jari. Sengaq lalo ente ngendeng langsung tiba saq ngepeq kubur. Baru ndeq kanggo. Nah, saq kenaq berembe care tekad di dalem dade pelungguh sami. Ketika telampau jok Batu Layar, Bintaro, saq lain-lain niki, harus telaite memohon kepada Allah. Napi unin doen? Ya Allah, Neneq Kaji. Tunas kaji niki adeq saq tekican beng merariq. Tunas, Neneq Kaji Allah Ta'ala adeq saq tekican tiang beng jodoh. Nunas, Neneq Kaji adeq saq daq beng, beq semame ke merariq mah. Merariq malik, ya, apa? Mungkin dengan semamon kan dia ndaraq pegawean, kan? Semamon dia bedoe kepegawean, gaji tetep ndeq bedoe, mele merariq mah. Malik kanggo tedoan adeq ndeq merariq. Nggih. Tunas, Neneq Kaji Allah Ta'ala. Adeq saq ican bae tiang niki bedoe kepeng lueq. Adeq saq ican bae tiang bedoe harte saq lueq, adeq saq ican bae tiang bedoe anak saq soleh, langan sebab yaq berwasilah leq Tuan Guru ani. Langan sebab yaq berwasilah tebaq wali saq araq langan kubur niki. Adeq saq kabulan bae doe ke ya Allah. Ye unin tebedoe. Nah, lamun maraq meniki jaq sah kanggo berwasi. Jelas, Ibu? Lemaq lamun telalo jok kubur makam Nyatuq, peririq juluq tekad niki, adeq ndeq tesiliq siq dengan-dengan Wahabi niki. Nggih. Adeq ndeq tesiliq dengan-dengan Salafi niki. Ndeq napaq dengan Salafi, tiang ndeq kesiliq. Melilaq doang jari dengan NU lamun ndeq tao care naq tekad ketika lalo jok kubur. Jadi ketika tetanya siq dengan-dengan saq ndeq nganggoan niki, bedoe ente dalil. Bedoe care, ape ni mele kubur? Oh, ape ni bedoe mele kubur? Ya Allah, aku memohon kepadamu adeq mesaq beng aku sugih, langan sebab aku berwasilah langan wali makam nyatoq ni. Al-Fatihah. Niki baru kang. Laguq ketanya mi ibu, maraq niki entan bedoe selapuq ojok kubur laeq apa berembe? Apa bedoe ngendih ojok saq ngipeq kubur niki, ibu-ibu? Saq pertama apa saq kedue care kadu? Saq kebe? Nah, ye tedoq lagu niki, Tuan Guru. Hah? Sang ye kadu saq pertama jage, ha? Ah, jadi sampunan kadu saq pertama niki. Saq tekadu care saq kedue niki. Nggih, Ibu-ibu? Bapak-bapak dan ibu-ibu yang tiang hormati, araq sekediq tiang kesampean niki, nggih. Alhamdulillah, sampun merariq selapuqan ibu-ibu, nggih. Alhamdulillah. Araq saq ndeqman teri jodoh niki teh. Araq saq bebalu. Ndeq kapaq yang ngendeng merariq ke jauh pelungguh, ndeq ketanya bebalu, ndeq. Nggih. Pertanyaan saq kedue, sampun bedoe bije ibu-ibu? Nggih. Sampun bedoe bije, nggih? Araq ndeqman bedoe, Mas. Oh, tedoan nggih, lamun saq ndeqman, laguq syarat bedoe senine. Oh, nggih. Tedoan niki nggih, mudah-mudahan tekican bedoe bije dengan-dengan saq bedoe, ndeqman bedoe bije, nggih. Al-Fatihah. Nggih. Pelungguh araq saq bedoe kanak kodeq? Bayi doang. Bayi doang. Awak cingang-cingang doang niki soal nggih. Laguq araq masih saq inges doang selapuqan niki. Araq hikmah beleq, ibu-ibu. Kebiasaan kanak kodeq niki, bije jari saq masih kodeq, saq ndeqman paham, saq ndeqman baligh. Ye beleq hikmah kanak saq kodeq niki. Jari perajahan tipaq dengan-dengan saq beleq. Jari perajahan tipaq dengan saq baligh maraq pelungguh sami. Jari sampunan tugas kanak kodeq niki, ketika nie kodeq, pelungguh wikan, pelungguh serminan niki kanak kodeq nyengken tengaji sebener. Ndeq tapaq saq ngaji niki hanya nyengke tiang pelungguh sami bace kitab, buq terjemahan, buq tejelasan. Laguq lamun ndaq serioq niki serminan niki bije jari pelungguh sami saq kodeq-kodeq niki, coba niki. Napi base niki Al-Imam As-Suyuti di dalam salah satu kitabnya. Beliau niki mazhab Asy-Syafi'i, salah satu imam mazhab Asy-Syafi'iyah. Napi beliau kata Al-Imam As-Suyuti di dalam salah satu kitab, bahwasanya di dalam salah satu kitabnya beliau mengatakan napi, kanak kodeq niki, andena araq, "Lau kana fil atfali," andena araq saq aran kanak kodeq niki, sifat saq kanak kodeq niki araq leq beleq. "Fil kibari ma'a rabbihim lakanu auliya," bas. Andena araq sifat-sifat saq araq leq kanak kodeq niki, bu sifat saq kodeq niki tecontoh siq dengan saq beleq, tecontoh siq tiang pelungguh sami, lakanu auliya. Niscaya tejari dengan wali tejari. Lamun taq serioq sifat kanak kodeq niki, ye menjadi wali. Jadi seakan-akan bahwa syarat, walaupun nah sampunan yaq ngendeng jari wali nggih. Saq perlu pelungguh sami endeng niki istiqomah. Sampunan endeng jari wali niki, dia main jari wali, maq endeng jari, ngendeng-ngendeng jari wali. Laguq napi di antara salah satu niki kebiasaan kanak kodeq yang bisa pelungguh sami ikuti? Lamun temele jari dengan saq mulie. Napi sifat kanak kodeq saq pertame? Annahum la yahtammuna birrizqi. Karena kodeq niki di antara satu perilaku dan sifatnya ndeqn wah ketaoq, ndeqn wah pikiran aran rizki. Saq ketaoqn hanya inaq kepeng, ngunin maraq tiang bilang jelo telu kali sejelo tendengan. Nggih. Demen beh bareh, "Bapaq, kepeng." Ndeqn taoq aran ndeq araq, ndeqn taoq aran araq. Saq penting kene kepeng. Laguq fitrah kanak kodeq kini la yahtammuna bir rizki. Ndeqn wah pikir mbe langan muq rizki niki. Saq penting ketika ngendeng kepeng. Ndeqn wah mikir, "Berembe kata kalau boyaq kepeng, aku, kanak kodeq ndeqn araq." Tejamin rizkin kanak kodeq niki tentu dengan sebab dengan toaq. Napi sebab? Kanak kodeq niki ndeqn wah pikir saq aran rizki. Karena ie yakin siq kanak kodeq niki, rizki niki pasti naq dateng tipaq ie. Walaupun dengan sebab dengan toaq. Jadi napi maksud tiang leq niki, pelungguh sami, sempurnakan ikhtiar di dalam mencari rizki. Sempurnakan syarat niki dalam mencari rizki. Akan tetapi kemudian jangan memaksakan hasilnya apakah dapat atau tidak. Pelungguh siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampun ndeq tejamin rizki te, Ibu. Sampun tejamin rizki. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Ndeqne pelungguh keningo saq irup leq kelangkang kelelek pelungguh masih no tejamin rizki. Apalagi pelungguh saq beleq-beleq, berakal, solah, ganteng, inges maraq niki. Jarin, rizki niki sampun ie teukur siq Allah Ta'ala. Sampun tejamin siq Allah Ta'ala, tinggal pelungguh niki hanya tugasnya ikhtiar untuk jemput saq aran rizki. Laguq saq aran dengan ikhtiar jemput rizki, mauq jaq alhamdulillah, ndeq mauq juga alhamdulillah. Sampunan ku, "Ya Allah, ape yaq paken lemaq kelem? Ya Allah, ape lemaq paken?" Sampunan. Sampai-sampai para ulama napi base. Para ulama. Ukuran dengan sampai segitu para ulama, ulama-ulama saq wah tinggang derajat. Lamun wah araq siqn bekelor, siqn mangan jelo nane, wangkahan susah. Padahal ndeqman jelas ape yang taken lemaq kelemaq. Ndeqn wah susah. Nah, tiang pelungguh sami jaq bede. Biase niki. Senine temisah, ndeq napa pelungguh, nggih. Tim ubat misah. Masih kepeng teniki karing 500 ribu, mun tegel siq nyonyah. Masih tegel karing 100 ribu siq nyonyah, bu masih endah niki beras karing setengah karung. Kak, ya rubih ni ruan beras ni, ni. Maq karing 100 ribu ke, padahal ie masih padahal. Ndeqn wah saq misal, antih be juluq beh sama sekali juluq. Laguq jarang. Biase napi sebab? Khawatir siq ape saq sampun tejamin side Allah Subhanahu wa Ta'ala tentang bab rizki. Rizki niki adalah rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lueq manusie saq begawean langan kelemaq sampai malem. Akan tetapi, lebih lueq rizkin Al-Mukarram Tuan Guru saq tokol leq atas kursi. Mama salon ngupi leq kantor, maq dengan tanda tangan, karing tanda tangan. Kance dengan saq langan kelemaq sampai kemalem bebian, boyaq kepeng sampai pijet napi aran. Kosong niki. Laguq ternyata tidak seperti itu rekengan Allah Ta'ala. Buktin beliau hanya tokol jauq atum tanda tangan, lueqan insyaallah gajin kance dengan-dengan saq begawean kelemaq sampai kemalem niki. Maka rizki niki tidak diukur oleh seberapa besar usaha niki, ndak. Lamun naq teukur rizki niki siq seberapa besar usaha, tentu dengan saq begawean belelah-lelahan langan kelemaq sampai kemalem niki paling sugih. Jadi napi saq paling bagus? Ikhtiar boyaq rizki, lamun wah waktu dengan ngaji sembahyang, ngaji sembahyang. Sampunan yaq belah lelahan laloq. Sempurnaan ikhtiar niki, lamun wah waktu dengan sembahyang, mentelah Sembahyang. Lamun wah waktu ni aruen pelungguh sami araq dengan ngaji mentelah juga lo ngaji. Eleq Timur Tengah niki Al Mukarram Tuan Guru. Kan salah sekeq yang tiang bagus kebiasaan setiap sembahyang tetutup selapuq toko. Lamun ndeq tutup, tetutup toko mesti polisi bareh. Pas dengan sembahyang niki, pokok lamun Allahu Akbar selapuq tanpa diperintah. Lalu sembahyang selapuq. Demen selesai sembahyang tebuka bareh malik. Laguq anu isugih-sugih laguq. Lamun lalo ngantor terkadang tiang jam 10 nampak lalo ngantor. Uleq jam 12. Laguq ya sugih-sugih. Bisa jadi sebabnya karena menjaga sholat lima waktu. Banyak rahasia Allah yang tidak kita ketahui. Niki saq pertama, kanak kodeq niki sifat la yahtamuna birrizqi. Ndeq nuah pineng, ndeq nuah pikiran salah rezeki niki, karena yakin tan rezeki niki sampun terjamin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedua sifat kanak kodeq niki, annahum la yashkuna min khaliqihim idza maradu. Kanak kodeq niki ndeq nuah mengeluh. Ndeq nuah mengeluh jok Allah Ta'ala lamun sakit. Saq girang mengeluh no pelungguh sami saq toaq. Ah, ndeq tetu ni, Bu. Mun kanak kodeq kan enggak ada sebut inaq. Salah. Ndeq nuah kena Allah, kesalah. Kanak kodeq. Saq mun boyaq inaq siq kanak kodeq. Napi kena ndeq girang mengeluh jok Allah Ta'ala. Kanak kodeq niki lamun sakit, yang penting pokok sakit-sakit. Malahan tiang terkadang anak ke tiang saq kodeq umur 2 tahun niki. Allah kasihan engat, sedangkan kueq sakit tidak. Ah, ya mengeluh boyaq umi ndeq nuah. Dan mengeluh boyaq ite ndeq nuah, enggak pur tinduk. Ite nangis engat karingan. Anak tangis sakit niki. Ndeq nak ngeluh. Apa sakit momot. 3 tahun-tahun tete jangan raos. Apa sakit momot. Apalagi nayaq mengeluh jok Allah Ta'ala. Nah, niki si paling solah zaman pelungguh lemaq, lamun de sakit, sampun ane ngeluh nggih. Allah, kesakit gigi ke Allah. Bahasa sakit gigi tu ngeluh bener kan. Ternyata niki rahasia para wali, Bu. Napi pun juaq kebeleq saq aran sakit niki, keparan saq aran sakit niki, sampunan kemudian mengeluh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ande payah mengeluh pun tangkat sakit niki menon. Hah? Ande, ya Allah, kesakit tongkok, langsung telang sakit tongkok niki. Ndeq. Ya Allah, kesakit tangan, kesemama, keberari malik. Apa ni? Mungkah nak berari, ni bae. Ya Allah, kesamun. Dinaraq cara lain bahwa ketika pelungguh sami tiican sesuatu yang tidak diinginkan leq pelungguh sami, entah itu musibah, entah itu balak. Iya kan? Ndeq temele kan? Lamun saq demen nikmat, kan? Lamun saq demen. Ndeq naraq cara lain kecuali ite terima, rede. Ndeq naraq cara dengan-dengan saq mengeluh niki bukan sifatnya para aulia. Bukan sifatnya para wali. Jadi sifat kanak kodeq saq kedua niki ndeq ngirang ngeluh. Jadi sai saq berakal jadi sebener niki, Ibu? Hah? Dengan toaq apa dengan kodeq saq berakal niki sebener? Hah? Wallahu a'lam, jadi ketahuan masih tiang nggih. Kanak kodeq niki ndeq ngirang ngeluh. Kemudian saq ketelu, naraq empat niki kelueq. Araq lime niki kelueq. Saq ketelu sifat kanak kodeq niki, wa ya'kuluna at-ta'am mujtami'in. Anu, lamun mangan ndeq mele mesaq-mesaqan kanak kodeq. Mane-mane minimal inaq kemangan, oh, tebaturan isiq inaq. Lamun mesaq-mesaqan burung mele mangan. Napi niki maksud? Ternyata beleq fadilah dengan mangan berjamaah. Beleq fadilah dengan makan berjamaah. Ya. Angkaq tiang khususnya paling silik lamun kendeq mangan kance senine. Hah? Sampai kejoraq, si kecinte leq kamu ni, ni buk mele mangan, buk mangan bae kance nine saq lain laun. Bisa sili kamu ni kena nah. Lawan bekemangan kance nine lain lo sili, pas ite mele bebekeq mangan jaq ndeq naraq. Ah, bahaya saq maraq mene ni kadu kebayang batur lemaq ni. Jari kanak kodeq niki sipet lamun mangan bekelor medaran maraq pelungguh sami niki ndeq girang mesaq mesaq. Contoh kecilnya ada niki Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nabiullah Ibrahim alaihissalam niki selama hidupnya beliau ndeq nuah saq aran ie, api aran, medaran mesaq. Sampai pernah suatu ketika Sayyidina Ibrahim alaihissalam niki boyaq batur niki berkilo-kilo. Boyaq batur berkilo-kilo jumane yaq lalo undang adeq saq mauq bareng mangan niki. Adeq saq mauq bareng-bareng. Eh, silaq bekelor kance tiang silaq. Eh, silaq medaran kance tiang silaq. Mbe bale pokok bareng-bareng mangan. Ndeq kemele, ndeq kemele mesaq, mesaq kema mangan. Niki sifat kanak kodeq saq ketelu. Niki saq perlu tampil. Niki adalah napi tebase. Rahasia para aulia. Ternyata ndeq naraq kena ibadah bele-bele. Ternyata ibadah sosial niki saq lueq. Saq keempat, sifat kanak kodeq niki. وإذا خافوا جرت عيونهم بالدموع, katanya Al-Imam Suyuti. وإذا خافوا جرت عيونهم بالدموع. Lamun takut kanak kodeq niki langsung nangis. Ape care coba kanak kodeq lamun takut? Tek, pada langsung kediq, nah, nangis. Tesiliq takut kanak kodeq enggaq siq lawan, nah, nangis. Iyalah care sebenar leq dengan saq beleq. Takut ite kepada Allah, sedih. Ndeq saq maraq ite gaweq pegawean-pegawean saq salah, ndeq tebangge. Ite gaweq pegawean-pegawean yang menjauhkan diri kita dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq naraq irap ite yang merase takut. Kanak kodeq niki lamun takut pasti nangis. Begitupun pelungguh sami ketika memang benar-benar takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesuruq. Laguq sampunan ya nangis leq julun dengan lueq masih nggih. Taoq teperlu saq bener-bener takut niki kemar. Pas pelungguh sami bedoe, pas pelungguh sami sembahyang tahajud, pas pelungguh sami niki berzikir, di mana tidak ada satu orang pun yang mendengarkan pelungguh. Tidak ada satu orang pun yang melihat pelungguh kecuali antara pelungguh dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tetu-tetu memperlihatkan diri ketakutan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie salah sekeq rahasie dengan saq jari wali aulia. Dait saq terakhir sifat kanak kodeq. وإذا تخاصموا تسارعوا إلى الصلح. Lamun pade besiaq, lamun pade napi aran bejaguran kanak kodeq niki, ndeq uwah dendem. Berembe jaq entan besaling lanjak kanak kodeq bareh demem, ini bareng-bareng bemontor-montoran kance saq besiaq niki. Nggih. Ndeq uwah dendem. No girang ngempuk kebaruq ning kanak kodeq. Deme lemaq-lemaq. Mbe mulai, ah, lo bejoraq kance no nin malik. Niki siq mulien aten kanak kodeq, wajar kanak kodeq niki ndeq naraq dose. Laguq lamun dengan beleq berembe. Saling sumpaq ni saq kance niki. Kire-kire bareng lampaq kire-kire bareng niki. Allah, aku jaq serah kejauhan mate tie di kayak bedait-dait tu ni. Kemas ingat muan dengan tie deh, serah getih ingat-ingat. Padahal pelajaran beleq leq kanak kodeq niki napi, lamun besiaq kanak kodeq, langsung pade dame. تسارعوا إلى الصلح. Langsung ie bepecat-pecat lalo dame. Ndeq mele jauq-jauq angen, ndeq mele jauq-jauq atenya sudah. Yang sudah berlalu, ya berlalu saja. Ndeq naraq yaq tame pade yaq dendem. Kalau dengan Saudi niki care, ini kan Saudi dengan Arab niki bejaguran bareh besalam lah langsung. Itu kelebihan mun dengan tuh. Beleq-beleqan ongkat pade saling cangklit, saling sili, bareh langsung bekapungan. Ada dendeq jauq ne jauq Lombok, ya. Lombok kata becangklitan, bejaguran, saling pelewas. Oh, bebalitan. Ah, niki permainan. Di alam saq nyate. Laguq, ie saq aran ite memang araq sifat nafsu, araq sifat setan niki. Laguq dendeq tu. Syarat buat jadi dengan mulia niki, apapun yaq ite, anden ite pun dalam keadaan kena. Anden ite pun dalam keadaan kena. Buat temusuhan siq dengan. Areqan ie bedendem, ite ndeq tekanggo dendem. Sama araq basen siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niki yang terakhir. Sahabat Nabi laeq araq sopoq manusie saq jari ahli surga, saq tejamin siq Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hanya karena sekeq pegawean. Ndeq napaq karena tahajud, ndeq napaq karena dos, ndeq napaq karena zikir, ndeq napaq karena puase sunnah. Ketika Umar bin Khattab maliq telu malem leq balen salah sekeq sahabat niki, manusie tindoq, ie milu tindoq. Manusie mangan, ie milu mangan, ndeq naraq puase. Demen ke jelo milu mangan maraq biase, ndeq araq tembe kelebihan. Ketika ke malem, langan Isa sampai subuh ngorok. Ape tu kelebihan manusie niki, unin Umar bin Khattab? Laguq kiniq saq tejamin jari ahli surga. Ternyata rahasie naraq sekeq manusie niki bun tejarian dengan mulie, tepuji siq Allah Subhanahu wa Ta'ala hanya karena sekeq. Napi saq sekeq niki? Sedeq neman tindoq napi? Ya Allah, yaq kemaapan dengan-dengan saq zaliman aku. Dait yaq kemaapan dengan-dengan saq yaq zalima. Ande saq wah terjadi ataupun saq akan terjadi, mung kemaapan, ndeq naraq dengan tao kedendem. Ye unin zikir sahabat, sekeq zikir, sedeman tindoq niki doang. Maka napi balesan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Tejamin ye jari ahli surga. Ternyata lemut tao ilmu surga niki rapet. Lemut tao ilmu surga niki ye becat. Laguq terkadang ite pelelah-lelah diriq, jok-jok lelit baraq. Maka dengan pengajian niki, khususnya tipaq tiang pribadi, bareng-bareng tipaq pelungguh sami, napi pun juaq ruen sipat saq kanak kodeq niki terlepas dari sifat saq negatif, tentu itu tidak perlu kita ikuti. Laguq sifat-sifat saq positif maraq niki adalah pengajian saq nyate tipaq pelungguh sami niki, yaq jari tuntunan, tuntunan, yaq kemudian napi basen beliau Al-Imam Suyuti, ande naq tao yaq pade jauq lime sifat engkana kodeq kemudian mun jiplak siq dengan-dengan saq beleq niki, jari wali dengan niki. Walaupun niki becat tersebut, lamun teamalan masih ndeq gampang. Laguq niki lah perlu, yang penting kita tahu dulu. Yang penting kita tahu maraq niki. Ande taq tao amalan, alhamdulillah. Ande taq ndeq tao amalan selapuan, kita berusaha berikhtiar, ande saq maraq kanak kodeq saq lime sifat niki. Sampai bener-bener kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala memanggil tiang pelungguh sami meninggal dunia, bener-bener salah satu kelima sifat saq araq leq kanak kodeq niki mun tejauq sedeq teman, tecabut nyawe side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, Ibu-ibu? Ampure niki kemoneq sampai 50 menit jadi niki tiang. Tapi mudah-mudahan niki manfaat. Mudah-mudahan pertemuan tiang kance pelungguh sami adalah pertemuan yang barokah. Mudah-mudahan napi pun juaq saq tehajatan siq pelungguh sami leq sore hari niki, leq kapan pun, leq tengaq malem. Mudah-mudahan langan sebab hadir majelis taklim niki Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memudahkan urusan pelungguh sami. Mudah-mudahan akan terwujud napi pun juaq cita-cita saq baik pelungguh sami, yang kemudian dengan sebab majelis taklim niki Allah Subhanahu wa Ta'ala semua kabul. Lebih kurangnya mohon dimaafkan. Yang baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, sedangkan saq lengi-lengi niki dari tiang semata saq lueq salaq, lueq dose, lueq lupaq. Lebih kurangnya, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.